сурт ду-кх тахана лам чохь. Сийсара тхо Ӏадойчул тӀаьхьа дика вукхваьссина кхузахь. ХӀинца Сели тӀе хьаладолуш ду-кх тхо. ХӀара эккха чу буш болу некъ бу. Вай хӀинца вай баьккхинчу некъа тӀе дӀадоьдуш ду, Кеда чу даха. Хеза хенан хӀоттам бу-кх тахана лам чохь. ХӀокху кепара лома. Иза хьажа йоккха Ӏаьно диллина дац-м кхузахь? Дац? Йоккха агӀо, йоккха кепара ло дуьххьара диллина ду-кх иштта. АлхьамдулиллахӀ. Кхайба корта бу-кх хьагуш. Эцеб корта, кхайба корта. Лахчохь-м хир ду аьлла ца хета суна. Цкъачунна кхузахь-м доккха ду хӀара. Иштта хазахеташ хӀоттам бу тахана лам чохь, алхьамдулиллахӀ. Сийсара тхо ахьа довлуш, жимма иштта цхьа дай догӀа дара кхуза догӀуш. Цунах ло хилла. ХӀинца хаза диллина ло ду. Йоккха кечохьа, тхо кхузахь болх бан дуьйладелчхьана, дийна а дац-кх кхо кепара ло. Ша бӀаьста санна деса лаьттина ду-кх лаьмнаш. Ло доцуш, таханалц. Кхузахь хӀинца со лаьттачохь цхьа 10-15 сантиметр дора. ДогӀа лакхахь мотт-корта тӀехьа 30, 35 сантиметр иштта доккха диллина ло ду-кх кхуза.